Mae'n fis Chwefror ac i ni'n dathlu erthygl 15, sef yr hawl i gwrdd â ffrindiau ac i ymuno â grwpiau. Felly, mae gennym ni ychydig o weithgareddau i rannu gyda chi i ddathlu'r erthygl yma. Yn gyntaf, ni'n eich gwahodd i greu fideo am glwb neu grwpiau chi'n aelod ohono. Felly, dwi am i chi feddwl am pwy sydd yn rhan o'r grŵp a beth i chi wneud fel grŵp. A gallwch chi rannu hyn gyda'ch dosbarth chi. Yn ail, gallwch chi ysgrifennu stori am yr adeg wnaethoch chi gwrdd lan gyda'ch ffrind neu ffrindiau, neu pryd chwaraeoch chi gyda'ch ffrind, ac ysgrifennu falle am rhywbeth gwnaethoch chi fwynhau gwneud gyda'ch ffrindiau. Yn drydydd, hoffwn weld os hoffech chi wneud archwiliad o'r grwpiau sydd gyda chi yn yr ysgol, a darganfod os oes unrhyw beth ar goll i chi meddwl fyddai'n syniad gwych i sefydlu fel gweithgaredd grŵp o fewn eich ysgol chi. Felly, fel y dywedais ynghynt, dyma chydig o weithgareddau i chi ddathlu ar gyfer erthygl 15.